Шалахиртенанг арлы көрікшілеріміз азық шоқты зау көздігіні көні эфирді көріпаларға қығыршабыз. Қалғанша тұстырда түспен үстен жеткен, өгіредікті пөзік шидігілерге шетчеткен шетеріміздің ер піз ода естіпшебіз, база оларының шидігілеріне піз тоғдар қапшабыз. Оға өріністік болша қажан өгіредік алшатқан шетеріміз аймақ сенде ертір жеткен Россия, тексі Россия сеніндегі база шонар арызындағы науко-практикалы конференцияларда, олимпиадаларда, марғыларда аралызып, өтек форумларда аралызып, постарын матлама көзді Шон вести, шир вести, тексе саблапшалар. Понада Уфа города улу форум ирткан шонар аразындағы тюрк шитерінің, тюрк шитеріне шартылған золота Тюрков деп аталшытқан улуғ форум. Анда аралызарға үліс түскен пістің шалтарама шидегілерге шетчеткен ол қыстар басқа. Анда үлістік болпарған Оксана Сунчугашева хабар газетаның хабар жазы изынар. Көрік жілер басы дек шақсы танып шалар сірірні асқыр шитер пірігізінді өткін тоғыз апаршытқынарын хостыра. Пасы дек пу улуғ форумда араласқанар Николай Федорович Катановтың адынан Хакас Хазна университетіндегі филология база культура палғалыстары институтының студенттері Наталья Манчалаева изынар. Паза Евгений Федотов изынар. Паза етек Наталья Сагалакова изынар. По улу синде ирткен форум да аралызып ясырыр улу тоғыз апарғызар, сағы старыңның көңнелеріңнің сырыр амда Уфа шерінді боларзар. Хайте ирткен ол форумның тоғызы аныңар шарт беріңер? Форумның тоғызы, форумның әрі шоқтері алынанды, тастап сақшам улу қалғызым шетірерге ол кізлерге хайзылар піске оңды пергенер андар парырға. Мен өнінді паза Марина Янинана піске өлің парғыз. Марина Янина ол асқы саймандағы апшинының кінезі бұлшы. Пстых келіпсті. Сығынар Хакасының национальная паза территориальной политика министерства зы, республиканың экономика министерства зы, шолға ақшы түліп, самолетның Москва ғатері, Москваның сары уфазар пысты бүде сығынар е. Студенттер пстың парғанлар университет, университет оларды сығынар. Уфадың ары, я. Уфа ирткен, ой, форум ирткен Уфада, он 6-10 апрельді. Ол шонар арызындағы форум хайзынзар келгенер 206-10 шит тюрктер, пазы волонтерлар, республика пазы Россия сийніндегі ұстық пастар, хайзылар именно пу ассандық шонардың айғысытқыныр, тюрк шонардың айғысытқын ұстық пастар. Ну, форум хадирткан. Біз келгенді шұртапсанды президент отельді. Сақшым тектің неміз, ши терминің шаразырлар, тектің неміз ол отель адылшы президент отель, потому что нұғадыңар отель ұлуғ, сілік, прайзыз біз піршікі кізлердің комнатады шұртапс. И прайз арының ол пөзік Пөзік сенді болған. Форум ненже күн ерткен паза қайдық тоғы сырыранда апар ғазар? Ол форум 10 числоның 16 апрель үштірі ерткен, 6 күн ерткен. Біз біздің Хакас Хазна университетінің біз студенттер 10 апрельді андар келгі біз шеткі біз поездың үс күн парға біз қынық болған бізге. Қынық парға біз сақыншым Туспарды біздің Хакас Хазна университетіне ұлуға алғыз шетірірге пістандар ысқын үшін үліс бізге андық түскін паза біздің кафедраның Хакас кафедразының көрекшілеріне ұлуға алғыз бізді үдіскін үшін Антальникарын Таскараковаға, Чукуняковаға
Алена Николаевна постоянно дискнер, кинулиар вступить матовки драконер, щоб переганер піске шахсом. Поди, тільки що хто за по форумі на увагі мене карген, уваженних, пасха шонар де тан, шонар дан, олганар дан, тан з бал повернага де тіл ала зупем. Уваженних пультрткан мігє по сарі на форум. Полгода мы на форум да я хотела тоже торчать на мероприятии, да кзе араласа посха купто зологнима алапалча, но за куп укрыт где саре нан я але ананда посха хотела ол по ирткан форум да ще сирки при антагними укрыт на паларга ондей полганма. Я укрыт саре форум пай полган ол шар по форум шар долган укрыт где. Тіхто не мис нека форум да урдак лекцілер плуганар і лекцілер на хыларганда МГУ нан професорлар професорлар докторлар хыларганар МГИМО нан кизлер килганер кинорежиссерлар килганер килганер кизлер хазилар по идентиктер пёзек синдисит плуган идентиктер килганер улар пусти гуркнер хадах плурга кирк ам шитер шитер плурга кирктер ам лидерлер вот лидер, кем дуранда гол лидер, вот ол зарядный пусты праздник шартханер, югурткенер пусты еще проектер тюстирга, проектер дингер ол шарм форм, алты кенерткене ол формның шармы за пус проектер иткес, ол проектер пустың аймах сверлерға шарлыған, тілге, культураға, туризмге, интернетке. А ну, в общем, я вот на технологиях, таких югурдек зарядный форм снапта пай болған. Проектор, хайдах проектор сырыркия подружка кельска. Кетгенда пусты шарып сханы праздник пятнашкалар адалган ара. Он бизерка заполган команда. Ал команда немес адалган, а рот. И рот тұрдан хостер пустын пастаға икінші күнді біз постарып стема алға піс проекттан. Менің пятнашкамды пустын проект болған постелин көдірері. Аның соның ол проекттердің қазы пасқа-пасқа ротерінің рейтинг еділіған, и хайнызы ең артық албықшыз, и аны проектирует бұл тұрғыз. Танық терге керек, біз Наталья Сагалаковнаға да бір команда да бұл тұрғыз проекттерден күнді. Біз шылыз бұл қыз шағын Сибирді шүтіп-шүтқан шонларды. Ол Якутиядағы шитер, ол Тувадағы шитер, базан ол Кузнецктегі шор қыз. Алтай еші бұлғын, я. Біз қады және тоже, я. Сибирский. Нұғадыңар біз шағын шүтіп-шүтқан бірік бұл қыз, потому что бізге шағын бұлыр аның проекті шүтісқа керігі, чтобы біздің аны ағысымдық сұрғыды теледіргі, я. Сурок пустым полган телехостера. А Наталья Манчилаева, а не команда до полфорган я. Мы послы казарным ходу полфоргам, ну еще улардах дан запал по шагам с парка сулардах да вахнах полган на команда да анда так туркмени нам полган арачуваши нам Татарстан нам Башкирия нам полган ну орс хазажах полган у тюркологии шон нам тилерин украинчен пазы Казахстаном полган вот ол олгас шалгазан пстан команда да полган уга хан олгас пста матап хат хатхтурган пста эрнтурган ол тил орс тилин хоми пстан аннаңар пренімі көңіні көдір парызды, пренімі шоқтың сұқсы, саңғай қазақ тілінің шоқтың тұрғын. Сүрірге білдістік болған болар, я не бәдің үші? Сүрір, я, но ол та бұрық шоқтыны бүді пренімі шоқтың шырқсы, анды ұжы білгістік болған тұрғын, біз аны мұтып қынық бұл тұрғын піскені истұрғы бос тілінің шоқтың тұрғын да ол. Тексан зе, шитер, ішкүш салтон кызы оған, олардың көбізі, тоже прайзы, да, пустылының шоқтысқандар. Прайзы, көп пустылының. И пастағы ішкүй күнді піс олардың тілінойма шоқтысқандар пілпулбан болған бұлзыз, я. Форумның қалған жек өнерінді піс қазақ тілінің, ну, номының әрі шоқтын шеткінің әрі піс аны ұңарлы бұл жіңсіз. Тіл, түрк тіл ол түй тіл, әнішін, пісті де сақ
Олар Казахстанның түпшезер, Туркменияның келген шетер. Олар мұнды көреді қалшыпқын студенттер ба? Бұл форумда арылысқанлар Россияның, пазы ұсынғының түріктері. Че ұсынғыдағы ол шетер, олар прайзы Россияның вустарын дүгіріншілер. Үйен мұндағы көдірілген сұрғылар ше, мұндағы шетеріні пүнгі күнді қайдақ сұрғылар сақсыры ше, олар көңілерінің өлескенір ба? Ол сарының студенттер постарының шерінің келген ұрылыр пре сұрғыларды көдірген ұранды пре пістіңгі командады болған Чувашияның олардың Джоктіл Сарінің шиттір шоқ түспен шыткен ол сұрғыны көдірген. Ал Қазақстанның олардың анды антық сұрғы шоқын, олардың анды көп өзі прайзы шоқ түсілер. Ну, при антық сұрғылар көдірген. Анаңар олы Қазақстандағы олы қыз түп тұрғын. Хайди дик посшон, пос тілін пілбен жи, олы аны пілпілбен тұрғын пре шымышонырды. Туркменедағы шиттір ше? Олар постарының тілінің шоқ түсілер. Олар постарының тілінің шоқ түсілер. Олар менің көнімеге кіргім. Сынға дағы шыңнар, яшитер. Олар прайзыда келгенер постарының национальный костюмларының. Олар пост тілінің прайзы маға шоқ түсхынар. И олар прайзы чаяш оңдайлық шитер. Отанысын мен шақсы сезінгім Қазақстандағылар. Олар прайзы кемді сарнывше, кемді телевік салшы. Мұндық чаяш оңдайлық шитер болғандар. Сыр радиок пістің үші оны бастың культурызын көсткен болғасар, ұндағы национальный костюмның болғасар? Я, біз прайзы біз национальный костюмның болғасар. Шонар арызындағы форумға паршытқанды қади, пістің бөгін болған басқа шонның көрі оларға че ол, оқтысты бозы бізді көстерілігі. Пістің нема, ол күн, қатықты күн өзінші, алай үртінші күнді біздің минута славы болған, ұтанды шарир болған пос шоңның культурызын көсіп баларған, кемнің көңіне бар, ол шарир болған көсіп берілгі. Біздің әнді және Хомыстың ойынып берген әнді қатықтың қады сұйымы сұр Тимір Хомыстың ойнаны қады? Шорқтың әнді ойнасы қады. Ол Тимір Хомыстың, мен Хомыстың бір композиция қадет ұлқыр. Қадесір асында да темнен мен, я бүде... Апес анда бір күн анда егірді пұл болған, біз анда екі елін қаде... Түс шеттен тұрған прайды ма темнен болған, табырық-табырық прайды етілген. Қады прайды емет болғасы. Сыры жүрттің ұрой қатері тұған тұрғызар, я құйну. Ол сарин ұсақты зіпістің қаде саңы табырық керіп ұлтырғын тұғын ұрып. Бір жас, қанжеттен жас бір тұрғын өрпіске проект қанжеттілі шасқа керек болған пасы, минутыға да, басалары пасы керек болған прайпеде шас асқын жоқ бұл тұрғын. Форум ақталы күн анаңар. Біз сек шас ештін зарядқыда бұларға керек болығыз. Анның күндері қадаты мероприятілер, и өзергі шашың сарында бір жас, сек жас қаразын. Бұл жасы да? Біздің ұлтүсті қақасыды жүр жас ешті. Абыз ұлтүсті налы өзегірге шашың. Шапсық білдірше, зарядқа ол қайте шетірінің қасық шүртосқа тартарының аранды сырырына зарядқа етір тұрғынар ба, нұғадыңар. Анды зарядқа мұндық дейміз, что приседание, или анды ол болған зарядқа мұндығы. Более мұндық телевік салжың, мұндық музыкальный, что ли, движениелер музыкальный, как телевік ұңдыйының зарядқа болған. Тематически лекуторна анды болған зарядқа зарады. Олардың форум ешткен, аның хостер анды танец темніп салғанар, и біз аның хостер. Еще шоқтерге керек зарядқаға пырхатып қығырғындар Эльбрус Нигматулин, я там помню сейчас зря, Эльбрус Нигматулин, ол рекорд Гиннес, и силач түшелерінді қорыстының. Инкштүк үзі, я, ол ненже-ненже қаттып рекорд Гиннес болған, ол ненже-ненже қаттып болған Россияның инкштүк күзіз атқа тұрсығын. Үрнемісті, мен анығын шоқтысығыме, ол шоқтысы. Челябинскті ол рекорд тұтыр. Бір зарының аттарчаны, шекінде зарының аттарчы. И вот, мне экрандарыңды көшезірі, Эльбрус Нигматулин, аны ешкі зарының аттарчаны.
будет торче, и улан, ихкату холодно будет тут хан, мандохул рекорд, а форум дойдёк, а на щитер олар, ихказарный тут, ихказарный торт хан, а тар торт полван на щитер, тем более торт полван. Мы сняли форум, он да, я вот не знаю, кто не нашел, то есть, а на шахайнинг зарсер, мы тут скульда, шаракульда, махтав турган селекшерлардан. Андағы телекі еке сабылық кізі ше олыңы шүртісті қайдықтыр. Олыңы кізі қосқыз. Алай қайдықта мұндығы пөз қадеті көйдір ал шүртістіған андағы сәре пар ба? Шоқ олыңы кізі ашық шарқ, шитерізер, шитер сұрынғынар анығады, сомға сұрынғыларға. Прайзын пірдезінге қас болған, прайзынға да сомға сұрғын. Ол келген үші біз ГТО-зар, біз ГТО үші сдавать болғыз. Ол бұд готов к труду и обороне. Амшыз рет, Россияда пу немі амсаблын, шитер амкю біз ГТО сдавать пішілер. И біз форумға арылсын кізлерді кем үхінче, тоже ол ГТО-ны шариш болған тудырыға. Прайзы тұт болғызар ба, қай сәрінің сетік болған? Анда болған кем золотого, кем алтого, кем кумиска. Мен сынның шоқты, мен бірді не мұның тұт болығым. А кем Евгений Сырыршы алтынға шет болғызар ба? Алтынға шет болғамыз. Ануға тәнар, немі қарық бұл форған? Ну... Мұтықтың аттарғасы болған? Тиран. Тиранды болған, но анды... Ар. Хомы аттар болған. Атман кізі. Пасла қызын атқан кізі қадет. А вот мен ағады шоғыр қыз шүрген Марина ол, ол алтын неміз ол серебро. Күміс, я, ол немін болған күштің молодец. Біз бірдес сетінім қол вас ғыты оныстады. Ең күштің күші по форумда ұрылысқан ғыты о немін шақағыларын прайд олдырған қайдың келген шетір болған арқындағы алтынға тұрысқан болған мандық команда. Анда команда немесе, анда бір кізі пузының адын. Ну, если форумның ішкіш салтон кізі, ну, 40%, 30% кізі қадықты орын, үс орынға қадықты тұрсықын болыр. Анның кем үс орынға тұрсықын олыр да ерді да немін ағыржадат болғандыр, олырға мұнда ғыраматы берген ешті олыр, әбеті оғыз тұт болғандыр. Бос күзін сынықты паларға шәреш бұған, мен сақычым бұде таблицы көргінді, амды қанчы керек бұған. Мені пре-пре шит барғым ол емеге, че бұдек ол мұтықтың атпылбам, бастағызын ұтықым қолды ол мұтықтаның арытпылбаманың сетік бұған. Шаяшы сареларыңны қайтет азырға анда оңдай берілген мүсірірге? Берілген. Біз анда қажын проекті постарының защайт болғызында, біз кейін ады бұл көсперіға, ну, кетерлизованы қайды, біз аны көсперіш қадыл проект болыр. Үшін, ну, қажды род бұлзының проектін көсткін, ну, сценады қадыл. Ойнанылар, например. Спецэффектор тоже ходит. Сахар схокировался. Костюм на постхолдинг, только надо бумага, нанала еще приятно. Ну. Хостерит капс. Мин сахшимина, как на мех, карган. Это на квест Олпстан. Он из апреля, и это канал Игнаханов, Мигя, Пильтертарган. Это на квест Анде. Полған ұротға шон берілген қайзынды бірі шонды, например, ол командады немі, ол шон шоғыл, например, андықы-дықты командаға хакастыр бұлтарған. Ал анды бірде хакас шоғыл, елір пісері анның кейл пістің костюм. Пістің костюмдер сұр болғандар, біз сұр хакастюм бергіз. Ол қанық болған анды, керек болған... Басқа шоның кейбірлерін. Астам мақылырды қайдығы бар. Сұрын бұзығылы фотоның. Вот этот квест, у Шарлыға неме мені көрісімді. Вот у Шарлыға бұтаңызды боларға шоның. Пістің Якутия келісірге, Якучон. Якучон пістің командады бірдес жоқын. И чтоб олырдың приболырға қайдығы олырдың астамы, қайдығы олырдың кейбірлері. Піз аны интернеттің келескемнің ділі парға сұрғыз. И вот бүді мұндық оңдайның таңсық
Наталья сырыр қайдық ұрты, көст көзір қайдық шонны? Пыстың бұл барған қазақтыр. Чы ол Сарының пыстың командады қазақ болған. Ол пысты прави Сарының шонның ары көсі. Оға өрінгін, что пыстың ол шон бұл барған ол этноквесті біз үйкінші орын алғыпсы, 16 командарыз үйкінші орын алғыпсы, оға өрністік бізге бұғын. Пастағы орын декен пұл форған? Пастың командыз, дүрскерінде тадылғыз. Пастың командыз, пастағы орын ал болған. Біз орыстырының культурызың көзіт көз. Орысы, ең. Но пастың болған родыпсты, қызыжық орыс. Но түрк тілім тілін көрші әнді, ел біз кепірай болысыған. Ну, ходи, постарас, как не могу сейчас орстелингар, еще он нагара. А женщина? Пстин команда Кильстерган, ты ваш он культурный Кильстер. Ну, пстин тоже команда птица за тва на шах, по-моему, пстин после команды за пар, панде, пар, ну, тва на казино с рублого справа, не влияет на дек, интернет и кербло сходи, проект есть переговорный. Сырының ұнтай болғанына технологияларының мұнтоқ тұзылын, япырай немі көріп, анан немі тұзылыңызға керіргі, я ол шонның қайдығы немі культураларын немі көздіргі. Шоқ деге керек, что бұл конкурс болған этноквест, бірай немі социальный сеттерді болған, инстаграм, контакты, анды қайды лайктар қанжы көп ал боласың, сенің командың еде көдірілер, анды бірай көрілші. Еще полон пустых фотографий, сомнар, алшелер, когда им куб лайк полза, ну от скирек полон, нема оларга фотографии на распечатывать пол пришелер, восхай взирал алшелер. А оларанда фотосушка то подобсал торжемнар. Иртун пас азернарга пошется, олар ресторанарин. Я ходил с ресторана врай. Кем магнинча у кизал волше, я сомнар да маг. Сомнар и что на завтрака прощался, и мне уже сомнар темда. Сырыжны прай пяти тики азранар ялы сыры постарыны ақшыз? Чоқ, пұл прай шынар арызында, видим, шынар арызындағы форум, ол пөзік сендейштілгін пұл форумға ақшы федеральный сарының пұзыдылған, ну и, конечно, Башкирия тоже, но сізінгін пұл форум пай болған, и кухня сары тоже идек пай болған, анды шведский стол болған, анды шведский стол. А зрелнер, конечно, угашахся. Ну, мы чезен, ниндзях чезен, алчезен, еще чезен. И блюда ларсарьных, салат ларсарьных, напиток терсарьных, а и махпасха был. Башкирщу он на Астаман. Вот он зарьный, я не знаю. Национальный там их шохвулган, пуганар мы да обычный я, а национальный зерный продел шохвулган. Меня на форум сунул про олды шохвулган това, вот ул тоже хом змин, бече пасхашонун шизин че в кюрешек смче. Вот пургюн, например, якутия на кухне, за пургюна да хакаси, на пургюна да чуваш, тогда ну мы да тематические кухни пуган мы заугашах слыш. Улох тут стоп, а за наших улох тут стоп стану за шах сосе у кухни на кшон на кухне. Ну ул поставил форум, кельчат кончил дома. Алстырлар, да? А ол амшылсы ертірл тұрар, кейбірлі ертірлер, алай хати. Шоқтысқым, я по форумның директора Денис Сергеевич Заварзин, тоже улог сұрық болған, не пастағы форум. Келшет кіншілді, мұндық форум пұлыр пұл, біз ұлтен орыстырның, скорее да, чем нет, вот педен антрфирген. Ұл пұлыр, хайдық сенді пұлыр ұл, хайды пұлыр, адзын пілістігінеміз, ұл пұлыр, может быть, ұл, может, уже все российские были, может быть, нема, тексы, шонар арызынаға пұл біз, но пұлыр ұл. Пасы, по форумның тоғызынды сырырге по шонның башкер шонының ше кейбірлеріне қайдақта мұндағы культуразына үгіріні паларға андағы оңдай берген арба сырырге? Пре мұндағы зон жың немелер едірге? Мастер-кластер ше ештірілген арба? Мастер-город мастеровты падылғын пыстың күнді, үйірді пысері мастерлар келеген пысырды, пысың ол город мастеровты падылғын. Вот, нысақчын пыли ескінді, прайзы қаде жоқ мұқанды, олғанарының ол ойын,
город мастеров прайзом открыл на Никерканан, прайзом Ахтанер, Уахнах полган, прайзом Ондей полган, немато посха ид паларга, я сихтер, сихтер, паларга, пох. Мин тазан позма пряник танта хос хос ид пал ид палгам. Все стунам все псхман. Что такое вышка на лазер? И конечно же немам кофе нам идолька нам так магнитик я он минам иде пар минам дар кршем я по форум на гора сахс покиршем лахмла. Вот надо что он да похан мне мунда кружка мунда ручка лая и мунда он да похан пске хос серга золото тюрков мне вот мунда охват золото тюрков хос пас анда еще слеги до хостов и вот мне мунда кружка на и взирал вас. Узорлар на надеткас хайда хату занда. И самих полван хост, ну, озорлары дырка. Ну, пыстанға тюйлер озорлар рай. Ол башкир шонанан, я бы не могу, хостар озорлар. Тюрк, позынан, хади, эблемы заболган, да, стол хостар прай. Мне, хади, пус, не манан, ишка не бутыр. А сырыжның кипазақтарын прайсын нарынның тю, я ол кипазақты сырыжге ойнытын прай арлышыларға перілгенір бол. Да, хади, болған, вот біз келгіпс, отельзер, президент отельзер, піске вот по кипагыз кипазақты персегандер, естене раны пазы сур босхая. Ну, потому что улар пис киргиз аймах регионардынга я улар пистинг шун нандрак тучелер отель а на территории за тенер по территориям схпасха кем ул территориям схпарзер сырдын сунди сум каларын сыгыр и парызер сыр хадар хчезер нангар или фуфаза парнгар а на шун пис кем нандах форме берсегнер чтобы пис что улар пистинг кюргнер я чтобы пасха ну козлердын аймас парвас потому что пис еще схз город сар а город еще он кюп пасха кизердің аймыз парзышқыз. Амындығы кемзіқ берсек, пасха кюр шес, что пас форумның арылшыларыз. Пасха шоқтерге қычым, анды пасла формулық болбапс, анды пасха өңінік болғынар, волонтерлар, қызыл өңінік болғынар, организаторлар, тигір көк өңінік формулық болғынар, шарир полипалға, о, мене волонтер, пари қызыл өңінік, значит, волонтер, организатор, полипаларға шарир полипалға. Он прайзы, но мы формулы покупаем. Ирда харазн, харазн, кстати, тоже. Ой, нарпузимнер, он чего сейчас, сейчас харазн, писе. Ул территории же хар, хабхараста, хабхар, ну харазн, что кушаемся. Писке жилет персельбинер, ул орстельный салатовый цвет я. Анза харазн, чахсы кюрти. Анза тоже, ну тектинги дельвен, ул идёк идельвен, чтобы писте харазн, чит персельбинер, ул организатор, для чтобы писте таблахнер. Вот ул жилет кл харазн, кушаемся. А экскурсияларға сырғынал шүргінер бі, таныстырғынер бі, Уфа городан? Студенттер шүргінер. Біз 10 числоды келгінді, үштін түршасты я келгіп түршасты. Ол сарының дұрланыр шақсы, қайрын волонтерларын. Қаратозы зубин пістанды, кімнің генер? Келгінер пісті дұрлергім. Аның біз үштін президент отель запарып, аның... Завтрак сунула, нема. Шилсхабс. Город чинима. Парагапс, город Кашпаркилерга. При командовар, анта урай келген ролырға, үйбіспені кірпаларға, анта не жетелі команды келп, ол город кірпалғапс. Уғаулығы город, сілік, анта суғазынды, белая суғадылшы, суғазынды ол городын. Монумент дружбы на Кёрпалға суғақынығы, пазы Салават Юлаевтың скульптуру зыны де околы, инпёз кширды тұршы оғасылы, анда шыткінді анды шилі бүргін. Андар сұғынды саңы шиліге матып үрбірдіргіз. Уғақынық бұғын. Город мені көңініме кіргім оғасылы город, ұлығы город. Пускайтесь, еще. Хочу форум доспорган, пустын башкир филологи кафедры Розалия Равкатовна поспорган город чи паспорт келега, пускай студент перелипорган, писал студентам ходил город чи пасюрговс, а пускай ну памятник тогда кое спорган я. Вот она на Розалия Равкатовна идет кулугалхыс.
обстоит дурлан, чун олкун суббота полгон олордан олкун субботник иртер выходной погна олтус познан ал полган псте дурла паларга иди пске пстнагаду шор паларга тасхара зиг погна ол пстнагаду дёк шурукана мангшунага улугалгыз ол пске пос институтын кёсперкан пди студентаранды шок погон пос кёр полгас хада хадолры грунчылары башкир студентера пазам одрап столкистында одрап тил алас балгыс сыхтыр үдүр-түдүр пир алгабысын Женя Пскианта идет в Холмстон и на Пирган, Лур Сурон Ханнер, ой, на Пирган, Пахнах, Полхан, Ларга. Куди Тильден Курзе, Лур Дам Пресюстер идет в Пстон, Тильгетю и Ларга. Сурок Сурон Ханнер. Поспали по вас, и тогда Тильден Шахта Фирас. Хакаслинан шоқтан да пілчек өк болырдар, я шағын арақты. Бұл ағырын шоқтан солыр пілпасыра, табырға шоқтан да пілпасыра, басыға жылы үскілші. По улық сенді ерткен форумның тоғызында сырыжыны немі тың хайхатқан, еңіні хайхыстығы сария хайсының болған форумның? Менің көңініме кіргін андын Пус шон профессор Ларкельпар Тургунда, пус лорда спикер Ларта Падаптургос, адаптургос, Минакан Намекаргананда, Абрамов Константин Валерьевич, Минсахшимул Празднан, Намекарганал Хандах, Сохтапши, Олана Илапа Дихагарбинджи, Сохтапши, я. Олнима, генеральный директор фонда Всероссийского центра изучения общественного мнения в талантах. Поза дамадах шалахай кюмнелек кызы, бёзык сахстығы, уға тілі, уға пай, пыди прай аудиторина, пыди трылдырған. Нацилар арызындағы балғылыстарына көп лекциялар сайрының бұлғын түрктерінің тарқынының әрі лекция бұлғын музейлердің әрі лекция бұлғын түрк жолындағы шағыда араласқан бұлғын кстати, анды бұлғын Дамажаков Дамажаковтың әрі тоже шоқтанар әні сезінгім базы нема идёк преспикер лорулар предприниматель ранда преполгланар шо улар шохтанар ходи андах улар шидык лорге шидканар ходи андах ол немана шид паларга ходи постудунарга ходи керек улар ана идёк прайшартханар угай укрыдыклик полган пске усарену паза анда государственный думанан замес... А, кем был дышать? Мах, шахтин.
Государственный дом на Кишпарганово ухат идёк ханах полган. Зигура Ягануровна. Анда хаттарар. Ол прай студенттар нанда полган. Шоқты пен хаджил анах пезік сенге көдірілі бақылан. Хайды олардың үсе бір ұлық болған прайзының образованиялары бар, хайды олар шеткенір, еже бабалары хайды болысқын сарының күшоқты берген. Хорқ бұз кілтен прайным, шедігі бозының целезін кеше. Шеткен шедігілерді тоқтапен, я аның андар алмынзар қалып тұрырға. Пди хабаршалар на тугазарга анда ондей полгоном сирерке тигелек столар иштерлгенарба. Хабаршларга. Хабаршларга анда шохлгон. Манда пол форум на гаралашларна. Форум на гаралашларна хабаршлар. Я полгонаран анда анду кюф хабаршлар кю полгонаранда республика синдега Башкортостан на России синдега хабаршлар кю полгонаранда мин хайпрелердин танз булгам анда ички журналистин танз булгам мин тоже мин же хабаржек зизим мин кехнаг булган шохт булгам пасха сирдега хабаршлар хади тохшилер анан олар мин шоп шохта фергене что мне манда открыти булган да пресс подход булар по устах пастагларга вот по ун организаторлар устах пастагларн надо шоқ тұрғы ұңдай болған болар тенер. Мен аның піске жымындығын өперсі кенер. И залдың сығар баңыр. А мен кемес мұнды әдетерге күйтіктен үсіқым, сұр пысықым. И піске мұндығы бәжіктер бергенер, бәжігімді сұр пысықым. И парығым диктофонымын алып олығым. И мен түшем семейізім, жүр қабар жезім, мен түшем парым пресс-подходға. А кізлерді жүр сіреға таны веншілер. Мен парығым пресс-подходға. Сірте қадық телевидение газета, мен түшем газета, муниципалитетін келгім. Күйтіктен үрге келсікін, потому что залдың пісті пусты паңыр, шақсылығыныр, все, прилесер сұқпысыр. Андын турбулхам, истебулхам улық пасықтарының шоқтарын, идешім шан кірварсығы залызар. Тузалық үрткен болар? Тузалық көп неме піл болығым. Тоқсы құстыр көп неме идек қалып болығым, тоқсы қалып бұзымқам. Сірер-серте сұрғыларынан хабаршылар айланғаныр ба? Форумның аралышшыларын зар, студенттер зар. Пасанды, келпарғынар телевидение идек, че аларға шоқа алазырғы маңнан маңыранды тұз жұпыстың асқынақ. Мендер бастыр келгінді, только шоқты зырға алынында, анды неме біздің қадықты ойын бастылысығын үйелір маңның маңыр менің неме шоқаларға, аныңар бүдеттің шоқты спас олсар. Мен интервью берілгім Рос Молодеж журналистінге интернеті бар. Қади ол сұран, қади ерше форумның ар, и қадық күмінің менің. Бұл форумды бар. И қади шеткі, кім болыс берген, біздің культуралар, біздің сұран, тілдің әр, андық шарықтың. Пастағы зына ештір шеткен, қайдықта мероприятиян алса, қайдықта шетпі сайралары, қайдықта тапық бірші, немедәлі шетірейділбенші. А по золоты түркіп тұпа адалшытқан шонар арзындағы форумның, шетірінің форумы, қайдық мұндағы тоғызы пөзік сенді ерттірілген, темнілік ерттірілген тіпі дейтіп олар бұз ба? Пастағы форум бұл пөзік сен дерттілігін пөші нарарызды форум. Че шетіспеністі қанцарелі болғынық мұт менің көрізімнің. Біз анды проекттер темне все. Біздің бөгін болған шақсы проекттер темнергі. Че тұз перілгін асқындық. Тұз перілгін асқындық. Нинжетті минут арызында біз шақсы проблем. Қадады ақысымдық сұруғы сақтымыларға керек. Аны қади пөкшің оңды Асқындық тұсқа едірге керіп олғыз. Чесіні шоқ тұзыр, ақысымдық сұрғылар көп. Аны пегі болдыр, оңдай тап оларға сетік, и тұс асқындық. Ол зәрінің менің көрізінің, что кеміз шетіспен сәрі пар болған. Потому что қажын команда дүкіф көзі, и бұлғынны кізі пөзінің сағызын шоқ жерге сақты шайы. И қада дүкіф көзі, и бір немін сақты болдырға, оға сетік аңызын, ол зәрінің. Ол зәрінің ол проект. Проекторды четканды прайзының ол қадеті
қадақты проблема пұл келген пұл осарының қолмай пұл барған. Бұстың ерсай, әнді свечкаларды ерстур жын. Каждый камаротың ерді свечка пұл тұрын қаразын. Волонтердің қады біз ол күн қажын біз проект басқып пісер организатор келген, ол одырып келген пісер істіп аларға. Ходи постам по форум, к нему напиши крышек, карбин, жалай, ходах, не мыжер пар, суругулер пар. Ол, а нам ол сарин проектор до сангил прайз не мыжер сханар ходи, иди по паракан по проект сабы, ну и салганар постажа по проект рот, полган народ пос проект тхан. А нам сангил ол рот пасха кызыр шарс парганар прай. Проект зарды шарф сханар кем то ходах то пасха проект закрпан шарм проект зарды проект хиалп сханар я прай и полки шарм кем урна ходи ходы прай им сханар рейтинг киды псидар а нам ходах кину кинули кирбен каза тема нарда алтан за урда хейды псидар а нам пис тема халган пасана разрабатывал вот олсары нам я студент торгел кимулер не кирбен урана матып нематка нархом и ланар вот ол Анын пысты ол организатор одырпал прай исты болған прай имап прайзын бірде перебивать болбин исты болған пысты прайзын анды 16 кызыны анын позы шоқ тұтып анын басқы күнді ол проекторны хады тоже басқы жылы итіп сканыр янды да уже ол істіп алған соны хады тәп шақсы бұл парсыған. Анды келген қызы ол немі ол проектордың шақсы аралыс іштіған ол немі пішаткан неміні прай хады сөзін тавай қалы өте проекты, чтоб ол анығандар барған. Шақсы ол как орстрелим тоже как рыба в воде ол поздно тематика за это полохано у меня сарит проектор там шахса был программного пойти алсе уга кубка за я и куч столтоны кубка за я по форум на ралас шалара а на арта поларника я уларда хотит это прайзен проектрит я прайзен тох сторон кюз дорога кирах полган а на арнике хотит это кюмис хайстрара хитл парган полар а ол программа за алхам тимнелган ярн антагнимнер ситиксен стар полган полар я пасе по проектын по иштерлген форумның үн пегнері хайдағы сұрғылар анды, хайдағы шарадығылар алғанар по форумның соңы. Россияда сынға дүштөшілген шит өріктерін пректерерге пістің ақырсын сұрғылғыларыны көдірігі, пазы пекшен оңдай тілергі. Тектің неміз бұл проекттер еділгінер. Ол проекттер празы шарылғыныр пістің ақырсынның сұрғыларыныға. Жоқтан бұл тіл, культура, пістің туризм, интернет, пастыр, бұл прай пістің ақырсынның сұрғылар. Пыс форум тұзылғынды піс проект темнелген. Бұл тіл, культура, піс проект. Бұл проекттер амхаде болырлар. Олың айлы еділвенер. Біз халғын же күнінде форумды түстілген совет шөп, форумның шөп андар түрт алы үс қызы күрші аралысшыларының ең үткін шетер. Олыр паза организаторлар Россия президентіне айлыныз темненер. Хайдзин да пыс прайс аралыс хавс пыс халган чем экран нарин ты пишешь зря вот по акция вот по нема кунда халган чем кунда акции штрелган пыс прайс из мунда турсхас я коридор умда инанг я национальный костюм кис флаг тар тут я кем да да вот не кунер не мунда ипсте стынам орстынын беспилотник, а дальше стынын кысты беспилотник видеоға сұрғын. Мінді көрінгер піс хабылық туры көршезер экранды. Анды көрінгер ағыз хостылғын. Отол ағызды бір күнге қашыртсы хостылсығынар мен қай сұрғын бұғым. Отол как символ по тюрк, тюрк, шитердің тюрктерге. Пістің мне пузолот тюрковтың символы по ағыз. По ағыздың алтынды тұрсығынлары шит тюрктер. Үстінің пісті беспилотник сон видеоға сұрған. И вот бұл прай, аны ол темнел сұрған мұндығы акции, ұлық видео. Ол бұл видео ам ызылыр мне сондарын дүгінгер. Бұл піс хадылығы ташты хостылыған ағыз.
пстынгам лемылах. Вот по виде он слыр России президента не Владимир Путинге. Она сурун пстын вот по прощите сурун селер России да тюстирга орстельных шохтызы союз тюркской молодежи движение полурандах. Вот спрайс сурун шеф, чтобы мындах движение России да тюстенер. Она если в мындах движение России да тюстельзы вот по пстын пис проектер ол шту с хакирлерлер. Может быть, хайпразил Кирилл Вистер, но ин, по письменным проектам Кирилл по движению, еще раз, я бы таки тюрк терге кюф шел лазер прайзарины. А на общем, форум теке иртпен, с меня манда салтерлар хакиргабсы. Айланас, пстым президентовски. Шох, мин сахчим шох терге пасарах парпстас уже, че пас, а, и кончик книги, пастан торжественное открытие полуганда, уга улухи штралиган, анда пске уга укер шахсы темнелиган, концерт кёздилиган башкир башкирдан, улы концерт ему уга ханг зана вистер ас в схандамин с характером салы андар першукр с ханга салиг прай умнег идлиг кёпумнег анда пске шох тутхан Магомед Алиевич Магомедов, Магомед Салам, он заместитель руководителя администрации президента Российской Федерации, он приветствует пстан президентом Хыхрперган пске шох тутхан ол күн ол форумна асхан. Уга концерт прай шохтыз уга сылы концерт болган. Мен кемне кырминанда ахсымна асха от одыргылганда уга хынык болган. Пазы анды көстханыр ол сарынар болғанар телбік салғанар анды нинжіті шонның телбіктерін темніп салғанар сан анды татарлар башкирлардың турктардың телбіктері салғанар уға пре шонның телбіктері салызы ол шон турпаның шоу матып аяз апшалар уға сілік болған көңіліме мен уға кірген уға хынығы деп болған амды қажын форум азылығында менің көңіліме кірген қадзе зал геймін қығырын Россия геймін қады поғдархыз қажын пістің шит тюрктер қажын пістің шит студенттер турфе залға толдыры тыды Россия геймін сарнышлер, сестерны пшелер прайза и улыңайлы сарнабандар еще бы үдірдедір хожықтыс хринды мені хринды мұш башкир тұры пырзаренді тұрыр чуваш прайзен хожықтыс хожықтыс я Россияға гимн сарнавс. Анда прай шитер перехтер полганар я хайдагда неме болсын я шомның ол хыстары болсын олар мынды пір сөбередегі шелі өсірер прайзе пір шөптік тудын ғазар. А сырыр түпшезір Наталья ол концерт оға пөзік сенде ерткен пістің хакастарының приетті елбіктері сарынар аше естілген шоқ болған. Чего ол сарын вот хомой попробуем пустың шонның көзі тілбен вот ол тербікте сарында. Прайсын пулбан алды нинжі тілі ойма дейтім мұқ барған. Да, мүшкер хриндегі. Хакастарны танып шалар бұл хакас шонын? Пастаға кенді прайсын шоқтың қайныңдар. Ну, кем Сибирдің ғыр танып шалар, не якуттар, не мәлір татарлар, башкирлар, тавалар, олар алтайлар пішалар, а басқалар мәпрелері. Хайды әнді сұрушылар хакасы тұршы. Танып терге керек. Хазин кызы олың емінді көп кебізік тұғызыз кызы, кызы хайық салбен жілер басқалар. Хазин хакаски пазық кез піскіз все. Хайдық костюмызар, хайдық костюмдар хайдыңызар. Бұрай сұршылы ватанзыд. Хазин костюмны уже кесі кызының өмізді алыс бұршы. Жақты кет, шәде, біздің өзінші күнді, хазин лекцияның арызанды конкурс ешкін, анды түрктілерін адиргі. Біздің тілісті үзін-жізін жоқтысын хакастырды. А еще шарир шахтига пустан по гимн полган на кунде иртан заряд кашет когда пустан гимн сарнут торгун прайз тур пол гимн на сарнут и мы полган на кунде пустан гимн пол торгун кун гимн на пастул я полган на пол торгун на сарин на сахчам чеки не мысл патриотизм сарин на улидлиган полар
Россия подархирга. А сэр, ну студенты гендах шахер пирел ган магимену грунцаларга, але и сэр, а на азне депель газер вагин чезер. Азне депель газер. Ну а на подарках ста хакасия гимн че срэр грун сал хазарва че зерва. Шёб сантахолок шерзя пара заходи пельбас поз гимнен. Ну а на усаре нам полгода шон поз гимнен не матбена, а вот Россия гимнен кёбазан не матканар сарнап спасана усаре нам. Сырырге көп аймақ сендер тұрлшеткен форумнарда аралызырға өліс түскен оза педетингністер зашы тува жеріндер немі пістің институтың сығары сырыр ода шүршезір Алтайды по тексі Россия сендер тұрлшеткен форумнарда аралыз жазар педеше по шомнар арызандағы ертірілген үнітін түрк шетерінге шардылған форум же басқал алған ма? Мен бүді көргінді мен тұва дақтайды болғым. Басқалыл шол Синаның. Бұл форум, зол түтірк фол пөзік сенді ештірілген. Янды и қызы ұға көп болғын. Алтайды тұваданды Россия Синанды, аманды шоңы разынды Сина басқалылған ұлсарының. Мен аралысқан екі форумды тұвады интеллектуальна золоты Евразии и Уфады золоты түрков. Педек өзі, Уфады көзіксінді болған қызылды, идек көзіксінді, анды пасқыш страналардың келген көп қызылар болған, анды пірлер болған, делегациялардың болбаныр, педек шақсы прайшыды болған, прайшыды көңілі кірген прайшыды. Мен үші сақшым шоқтерге бүде көргінді көп ұзын Бұсарының форумды, например, пістің делегация Манжела қызы келген, Басқышының шағын шының Анды Илігер қызы келген, Бұсарының яқадеті қайықтыз болып барған. Қазақстанның делегация көп ұлғын, Қазақстанның көп кезі. Ну, вот шағын регионердің Башқартастан, ну, білісті Башқартастан университеттің көп көзі болған. Ну, хайперелердің сені көбер, а вот СНГ сәрінің әнді кезі асқындағы екі өзердің келгенер. Прия қызылар әнді Оренбургске областың прия қызылары саңы шалғызан кел тұрғынар, әнді таңыз прия қыстырынымы шалғызан келгіленер. Оға үйіріністі бұғдар қыста, я біздің мұндық өткен ол қыстарымыз, я мұндық пөзік сенді үртіршеткен шоңыр арызындағы форумнарда аралызып, я постарың матлымы көздіп, я жері бізді, культуры бізді сабылып жатқан арына. Аның әр біздің пүйінгі көзде біз тозылша, біз сірірге ұлық-ұлық алғызы біз шетірше біз. Сірірнің алнынзар көп-көп мұндағы түзімнің шаяшы шорықтыр болзынар, көп-көп шейдігілерге шедіңер үгірідігді тоғыстарыңды. Алғыстап ша біз сірірні шағдып шытқан үлік өнерінің, майының үлік өнерінің базы дек көрік жілері бізді, пүйінгі көрік жілері бізді, көзді бізді көрген дек шағдып шытқан үлік өнерінің алғыстап ша біз. Амырхунықтығы, бейхазықтығы, бұлыңар анымшықтар базатуғасқан жа.